Ha? Naka-live? Okay. Hello. Naimbag nga oras tayo amin. Ada kayo nga kakabsat. Ada kami tatta dito'y Labayog. Dito'y Labayog River. Ta nagbautisar kami kadagiti kakabsat. Suda ngay mawat iti Apo. Madaydayaw ti Dios. Iso nga daytoy nga aldaw kahit na indaklan aldaw may pay kadagiti kakabsat nga nangawat iti panagbautisar kahit na tungpal Ada? Praise God. tisaw ti Apo Praise nga God. unana ngayon kayo ti suamin nyo lubong kat ikasabayo ti Ebanghelyo Amen. ti mamati kin mabautisran may salakan to kat ti saan amabati madusan to. So kapo na nga iti dahi tingal daw, iso ti aldaw, anay daklan, nga aldaw may pay kadagiti kakabsat, ngay mawat ti panagbautisar. Madaydayaw ti Dios, hallelujah, praise God. Glory to His name. Name of the Lord. The Father in heaven, praise God. Amajay langit, I attend the call. Yes, hallelujah. Praise God. Yes, hallelujah. Kita enti umat, bendito di Dios, manakabalik. Nayungaan turang. Amajay langit, I attend the call. Hallelujah. Pagayam may pastig pamadayaw. Keri po kami biar aramin mo. Bendito di Diyos sa Manakabalik. isuwidita. Enti umay, bendito di Dios, manakabalik. Nanayin na ang turay. Nanayin na ang turay. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tin mi Apo, kin ka ti panagyaman, kin panagdayaw. Gapo ti panakay potongpal, ti sao ti Dios. Yes, Ngain kayo ket ikasabayo, ti mamati kin mabutisaran may salakan to. hallelujah. Dagitoy akakabsat nga isuda nga imawat ti panagbautisar, iti daytoy ngaldaw. Nga iso nga inidyandan, dagijay nga daan nga raramid, ket inawat da ti baro a panagbiag kin Kristo. Sut ka po nagyaman kami Apo Dios, ket dawatin mabendisyon dagiti amin nga viewers mi Apo sa linuman nga paset ti lubong ti anda. Sut ka po na Apo tulungam ket bendisyon Apo idagyaman kami. Kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise God. Amen. And life is worth the living just Because He lives. because it lives. My soul. Because, hallelujah, praise God. Praise the name of the Lord. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. And because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Amen.
I can face tomorrow because the way Yes, nabiyag. Nabiyag ni Apo Jesus. And because I know He holds the future, And life is worth the living just because He lives. for my God is real, my God is real. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His love for me is like pure is gold. like pure gold. My God is real. For I can feel Him in my soul. I've Praise got God. a mansion, I've got A a mansion mansion just over the hilltop. in the dry land will never grow old, and someday yonder Will never more wander. Now walk the streets that Our pure is gold. I just keep trusting, I just keep Trusting my my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord when He made me whole. Though the storm clouds start in the sky for a heavily train, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. He's a faithful friend, a faithful friend. I can count on Him and count on Him to the very end, to the storm clouds start in the sky for a heavenly train. I just keep trusting my Lord. He will never fail. He will never fail. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Dito ay libro ti Mateo Kapitulo 4. Kaya't kung basahin ti sumagmanong nga pasayat ti nasantuan nga surat. Idi ngay nayaban ni Apo Jesus dagiti adalan na. Dito'y mabasa tayo dito'y Matthew chapter 4. Kunana ijay versikulo 17. Nanipod idin rinugyan ni Jesus. Tinangi kasaba ken nagkuna, agbabawi kayo, matipagaryan ti langit asidigan. Ket idi anagnagna ni Jesus, itinen na ti baybay ti Galilea. Nakita na ti duwang agkabsat ni Simon amanagan Pedro, ken ni Andres akabsat na. Amang itentenag ti maysa nga iket iti baybay. Ta dumadaklis da. Ket kunana kadakwada, umay kayo sumurot kaniya. Ket pagbalinin kay to adumadaklis kadagiti tao. Ket dagos a pinanawan da dagiti iket. Ket simurot da ken kuana. Ket idi nagtuloy anagna nakita na ti duapay ngagkabsat ni Santiago nga anak ni Zebedeo. Ken ni Juan akabsat na iti barangay agraman ken Zebedeo nga amada. Tartarimaanin da dagiti ket da, ket inayaban na ida. Ket dagos a pinanawan da di barangay ken ni amada, ket simurot da ken kuana. Kakabsat ken gagayem. Tida tingal daw iso ti panagbotisar dagiti kakabsat. Ijay Asan Norte. Ijay church tayo, ijay Asan Norte dito'y season. Ada kami dito'y Labayog River. Tapno ti kasta inawat da dagitoy ang kakabsat ti panagbotisar. Kastamay ti panagbotisar kakabsat. Iso ti maysa aladawan ken panangideklara tayo. Kisusurot tayo ken ni Apo iso. Iso nga dagitoy kakabsat nga imawat ti daytoy ngaldaw ti panagbotisar. Iso ti panangawat da ti makunkuna.
nga commitment da ken dedication da kini Apo Dios. Isot gapuna nga dagitoy ngay muna nga dalan ni Apo Isos. Isot da Pedro akabsat. Kini Andres akabsat na. Ken dagiti pa isab sa balik. Nga iso nga sinmurot kini Apo Isos ket kunana idi nga inawat da ni Apo Isos. Takuna ni Apo Isos sumurot kayo kaniyak. Ket pagbalinin kayo adu madaklays. Nana, kadagiti tao. Ket pinanawan da dagijay nga iket da. Pinanawan da dagijay barangay da. Pinanawan da ni Sibidio nga amada. Kabsat. Ket simurot da kini Apo Isos. Kakabsat ti panagbotisar. Iso ti panangideklara ti susurot tayo kini Apo Isos. Panangawat tayo kakabsat ti dedication kin commitment tayo. Iso nga ti daytoy ngal daw kakabsat iso tinaindaklan kinay singsingayan. Nga panangideklara dagiti kakabsat ti susurot da kin commitment da kini Apo Dios. Kabsat kin gayam. Indeklara tayo kadin. Nga ni Apo Isos iso ti Apo tayo. Pinanawan tayo kadin dagijay. Nga isuda nga panagbiag tayo idi nga saan amay kari. Isu nga tiday tuyngal daw kabsat kin gayam adumdumngan. Sapay kuma. Tayo ti susurot tayo kini Apo Isos pinanawan tayo may. Dagijay aban panag. Nga isu nga daanin na kinatawa ko na ni Pablo ijay kapitulo 6 ti libro ti Roma. Nga idiyay kakabsat ko na di met nga ti panagbiag tayo kuna ni Apostol Pablo. Iso ti panangideklara tayo, ipapatay tayo, itibasol, ti panagbotisar. Ket isumat, ti makon kuna nga panagbiag tayo, ti baro nga biag. Kakabsat, kinigayam, adumdungag sa dinuman tayan tayo. Sapay kuma, kabsat kinigayam. No saan tayo pa'y ngay nawat, ti panagbotisar, iti danom. Isot panangawat tayo, ti panagbotisar, ti danom, gapu tayo so tibilin ti Apo. Gakuna na ti mamati, ken mabotisaran, adabawit na dayay. Mamatihan lang nga mamati. Okay. Di pa nagbotisar kakabsat. Uray mo't mamin siyang magbotisar tayo. Maminadong magbotisar tayo. No saan tayo nga panawan dagijay, abanbanag, nga manglapad ka dagiti biyag tayo. Iso ako na ni Pablo di kapitulo 6 ti Roma, di pa nagbotisar tayo, na ikanunong tayon kini Kristo, di pa nakailansana di cross. Katagbiag tayo kakabsat, ti baro nga panagbiag. Iso nga dagiti kakabsat ngay mawat ti panagbotisar. Iso na jay, agbiag da, ti baro a panagbiag kini Kristo. Dahito iti minsay ti biag, kat sapay kuma, di Apo bendisyonan na tayo amin, iti daytoy nga aldaw. Praise God. Ruten tayo, ti sao ti Apo, et denati dawag ti dalan, pagayatan na ditong palen tayo, iso din atay to bye-bye. Yes, hallelujah. Papa
kanantot gunguna. Dinadagsen a krus, manmanogin puyat, malang tanat adu aragsan. Tila talay, kenti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Ngem di tay mapadas, dakil nga ayat na, no di tay agtulnog kinkwanan. Dati tilaeng mangidatun biag na, isu dati bendisyonan na. Latale, kenti pa nagtulnog, isulaeng tidalan, amapan ken Jesus. Napigsa ti pimigsama na ti tudot tatta ditoy, ket agyaman kami kakabsat, ket sapay kumata ti Apo, bendisyonan na tayo amin. Naramid ti daytingal daw, tinaindaklan a panagministro may pay ti Dios, madaydayaw ti napatag, anagan iti Apo. Sapay kumata ti Apo, bendisyonan na tayo amin kakabsat, ket ti Apo iso ti mga iwan kada tayo. Agtudod dito yan, ket God bless us all. We love you all. Amen. Praise God. Day when I was born again was a grand day. When I was born again was a grand day. When I was born again was a grand day. When I was born again. The things I used to do, I do them no more. The things I used to do, I do them no more. The things I used to do, I do them no more. Was a grand day when I was born again. Grand day when I was born again. Was a grand day when I was born again. Was a grand day when I was born again. Was a grand day when I was born again. Dagay nga dapay Joy, Joy kakabsat tayo Joy. Joy, Joy dadapay Joy baba. Dadapay Joy dagay kakabsat. Okay, thank you, thank you. Bye bye. God bless us all. See you again. Agtutudod to yay.